Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ bä kuäär ni Kuoth la tɛth lɔaac. Kɛ ɣöö cɛ kɔn jiɛc, kä cɛ kɔn ja̱a̱l, kä cɛ lɛ ni cop ɛn dhɔr ɛmɛ ɛn walɛ. Kädun yɛn diɛɛn ti ci Kuoth kɛ mɛk. Min bä la̱r yɛ kɛ nhiam ɛ Kuoth nhɔakɛ rɔ, nhɔakɛ nɛy kɔ̱kiɛn. Kä ci Kuoth ɛ lar nɛnɛ, ɛ jɛn rɛydun, lɔcdun, ɛ jɛn gua̱a̱th ɛ ti Kuoth tëë thi̱n. Ɛ jɛn cuarɛ lɔcdun, cuarɛ jɛ yɛr. Ɛ jɛn to̱ gaŋ lɔcdun kɛ ɣöö cɛ bi jiääk. Cuɔl yɛn ɛ pi̱w, palä math kɔaŋ in bär, math tapä, palä math kɔaŋ in ca̱r. Kɛ tɔ̱tɔ̱ jiäk kɛn kɛ puɔ̱nydun, kɛ ɣöö puɔ̱nydun ɛmɛ ɛ cieŋ kuäärä Kuɔth. Cɛ nyɔk lat inɛ, ɛ jɛn ɣöö ram mi wä ciötdɛ lat nhiam nath. Kä nhɔkɛ dämani, kä nhɔkɛ nyiemani, kä nhɔkɛ gua̱ni, kɛnɛ mani, kä nhɔkɛ nɛy diaal. Cu mɛni ji̱ tɛɛr, ɛ jɛn cieŋ kuäärä Kuɔth. Go̱o̱r ɛ ta̱a̱ kɛ thiec, ta̱a̱ kɛ thiec nɛ. Ɛn mɛn dee thiec. Dee raɔnɛ ci lat ɣöö kɔaŋ jiɛkä, tap jiɛkä. Kɛ ji̱n rɛy raan jɛ la cieŋ kuäärä Kuɔth. Ɛnɔnɔ. Ɛn tɛkɛ gat do̱o̱ te mi ciɛ la̱rä. Cɛ lat ɛnɛ. Ɛ cɛn i̱ Yecu mi kulɛ lat ɛn täämɛ. Mëë kɔn ɛ loc ala mëë nhiam mëë kɔn ɛ lat. Jɛn kɔn ɛ loc ni pi̱w kä kɔaŋ kä lar jɛ kɔaŋ i̱ jiɛkɛ. Yecu mi ŋɛɛ jɛ kɔaŋ i̱ jiɛkɛ. Jɛn derɛ kɔaŋ, derɛ jälɛ, derɛ pi̱w, derɛ kɛ lɛ loc ni kɔaŋ. Ɛn nɔmɔ kulɛ loc ni ŋu ɛn täämɛ? Mi lat jɛ i̱ ci nɛy dee ma kä kɔaŋ. Lat jɛ i̱ ca kɔaŋ car kä kɔaŋ bo̱r i̱ ca kɛ dee ma. Gatdä cu kɔ bath. Ɛn kɔaŋ bo̱r kɛnɛ kɔaŋ car kiɛ kɛ tap kɛn thilɛ mi yär kɛnɛ kɛnɛ. Kɛ ɣöö Kuoth cɛ kɛ cak. Mɛn jiäk kä kɔaŋ bo̱r kɛ kɔaŋ car. Kɛn a wa dɔɔŋ kɛni. Jak kɛn ko̱ ji̱n bi car cär ti rɔ lot, bi cär ti jiääk ti ci rɔ lot bikɛ la lɛt. Jɛ lar jɛ mɔ kɔaŋ jiäkɛ yɛrɛ puɔ̱ny. Ka na dhial a lat kɛ jiäk la raan kɔn a mɛth kɛ kɔaŋ bɛ mi jiäätdɛ bɛ kulɛ wä lat. Ji̱n mi tëë ram cia gak pan kä ci bi math kɛ kɔaŋ walɛ. Mɛn bɛ tuɔk jɛnɛ bɛ jiök ni ji̱ ram mëë pan länyɛ ji̱ kä ŋu. Mëë cɛ ji̱ jiök inɛ, cɛ ji̱ jiök inɛ. Jɛn ŋuɔmɔ bɛ ji̱ kuɔth jɛn ram ɛmɔ kä jɛn ɔ ci ruacɛ dan ci pɛl. Jɛn lat jɛ mɔ ɛn tämɛ ruacɛ mɛ kiɛ ɛn kɔaŋ ɛmɛ wa cɛ gua̱a̱k kɛ puɔ̱nydu. Kɛ ɣöö ji̱n bi jɛ lat ruaacni ti ci bi nyɔk kɛ lat run. Mi lot do̱o̱ ji̱n der na derɛ kä lam, der na derɛ kä kueth. Kɛ run bä wee kuacɛ tëë cä lat thia̱a̱ŋ. A jɛ lar jɛ kɔaŋ jiäk ɛmɔ. Kɛn ɣöö jɛn bä derɛ tɛɛth, derɛ rɔɔd moc kɛ buɔ̱t. Wi̱cdu derɛ tekɛ buɔ̱t. Dee ciöt derɛ tekɛ buɔ̱t. Dee mualku derɛ tekɛ buɔ̱t. Derɛ ciaŋ po̱cä mi dɔ̱diɛn mi ca ŋäc. Kiɛ mi jiääk mi ca dee la̱t raan bi la̱t nhiam nath. A jɛn lar jɛ kɔaŋ jiäkä. Yecu gua̱a̱th ëëdan ni cual kɛ jɛ gua̱a̱th kuën a bɛ pi̱w bɛ kɛ wä loc kɔaŋ dɛɛni wal. Ci kɛn kɔaŋ kun ti ti la raan a math bɛ cu tɛɛth ni taarä kiɛ bɛ tɛɛth ni buupä bɛ derɛ bɛ cu moc kɛ buɔ̱t. Ci kɛn kɔaŋ a ti, ci kɛn kɔaŋ kun ti ti la raan a math bɛ cu dueny däman kɛ kɛɛt. Ti ti cikɛ nyiŋ kua̱n ɛ Kuoth tëë cɛ lat. An ji̱n woc rɔ thi̱n, woc ɛ rɔ̱dun thi̱n, ɛ jɛ lat dan ca lar ɛ Kuoth. Rɛydun ɛ jɛ la cieŋ kuɛɛr ɛ Kuoth ɔ.